اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى، إن إلى ربك الرجعى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. خوشک و برایên hêja slavê Xwedê li we. Hêvîdarim ji Xwedayê mezin ku hûn tenduristîkî baş de bin. Xwedê Teala hifza we bike we biparêzê ji heme musîbet û bela de înşeallah. Em şemîke nû de ne ku em her şemî hewl didin ku em bersiva hin pirsê we bidin. Ji Xwedê Teala jî dixwazim ku qudretê bide me ku em hinekî karibin bersiva hin pirsê we bidin înşeallah. Lê ji ber ku wan heftiyên ku derbas bû me destpêkê de me hewl da ku em babetekê vekin ku ji we re bibe me'lûme, ji we re bibe qaîde, ji we re bibe bingeh ku hûn karibin hêdî hêdî van me'lûmatên fiqhî hûn ji xwe re kom bikin. Û me dest pê kir di meselên berdanê de, di meselên telaqê de. Ez zan dikim me nêzîkî çar heftiya dem pê axivîn her şemiyek em me qederek me jê dida xuyakirin. Îro jî ez dixwazim yanî destpêka vê programê me îro de, vê weşana me îro de ez me'lûmeke dî jî pê biaxivim ku ew jî ji we re bikeve erşîfê we de, ew jî bibe bingehek cem we, ew jî bibe me'lûmek li cem we hûn karibin li gorî wêna teamul bikin. Ew jî mewdû'ê îcihadê ye, mewdû'ê ku yek jinek hemlê xwe ji ber xwe bike. Mewdû'ê jin ku hemlê xwe ji ber xwe bike yek ji wan mesailê ku gelek cara ji min re tê, yanî ji ber vê yekê ez zan dikim ku xelk pê meşgûl e, ji ber vê yekê ez tênima ziman. Yanî dibe ku gelek ji we pê ne muhtem bin, lê ji ber ku pirs gelekî ji min re tên bi vê meselê, min zan kiriye ku yanî ew pirs metrûq e, ew pirs girîng e, ew pirs muhim e ku xelk wê me'lûmê baş nas bike. Ji ber vê yekê jî destpêka vê weşana me de îro ez hez dikim ku di vê mewdû'ê îcihadê de biaxivim ku jê re tê gotin di zimanê erebî de jî îsqat, di zimanê me yê kurmancî de dibê heml ji ber xwe kir. Ev mesela hana yek ji wan meselên herî girîng e ku mirov fêm bike ka gelo di fiqha me yê îslamî de mezahibê me di ehl-i sunna de çawa li vê mesela hana meyze kirine. Bere ji we re bibe qaîde ku ulemaê me ê fiqhê li meselê heml meyze kirine li ser di asta. Astê yekem ka gelo ev hemlê hana rih pê hatiye yan na. Astê di duwa berî ku rih nefix bibe. Femerhela qebla nefx û merhela ba'da nefx. Ev na vî rengî û nê karibin meselê ji xwe re teqsîm bikin. Mewdû'ê ku ev zaroka hana di malzaroka diya xwe de rih pê hatiye, cihê îtîfaqê ji bo xatirê ku ji we re bibe qaîde, zarokek çi kur bê çi keç bê di hindir wê zikê dayika xwe de bê. Nefxa rûh jî pê hatibê kirin, bere li cem we qaîde bê ku cihê îtîfaqê ye li cem cemî'ê mezahibê me yî fiqhî ku nayê qebûlkirin ku bi çi halî ku zilam bi xwe bê mêr yan jî jin dê vî hemlê hana daxê. Memnû e, heram e, nayê qebûlkirin, cihê îtîfaqê ye li ser çar mezahibê me yê Ehlus-Sunne, mezhebê Henefî ye, mezhebê Malikî ye, mezhebê Şafiî ye, mezhebê Henbelî ye. Heml wextê ku rih pê hate nefixkirin, nema çêdibe ku mirov dest bide vî hemlê hana îlla di du haletên giring de û ew her du halet jî ne ez û we qerarê pê didin, textor pê qerarê didin. Haleta ewil wextê ku textor bêje ku istimrar, berdewamiya vî hemlê hana wê te'deke gelekî mezin wê li vê dayika ha bike, heye ku jiyana vê dayika hana bixê xeterê de ku bibe wefat, awa hinganê îznek heye, yan jî di esnaê wîladetê de. Di esnaê wîladetê de ku car carna textor derdikeve dibê wellahî ev zaroka hana wed'î wî giring e, ez nikarim ya divê ez dê xilas bikim yan divê ez zarokê xilas bikim. Ma ka hûn çi dibêjin? Ha di vir de jî îznek heye, ev îzna ha jî ne cihê îtîfaqê ye. Qismek ji ulemaê me dibêjin îzna malbatê û îzna textor heye ku karibin ku tedhiyê bikin bi vê zaroka hana, bi vî hemlê hana, miqabilê ku em dê xilas bikin. Miqabilî wêna qewlekî dî ulemaa heye dibê ebeden heqê we nîne ku win tefadulekê bixine nabeyna jiyana dê û jiyana hemil de, ji ber ku her du jî heyat in, her du jî însan in, nabê win tefadulekê bixine nabeyna wa de, gerek textor derbasî bê xurfa emeliyatê, ew ê ku karibê ku zû xilas kê gerek zû xilas bikê û destê xwe nedê zêdeyî vê mesela hane. Delîlê vê mesela ha jî heme bi çi rengî ye? Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ya ku Îmamê Buxarî û Muslim rîwayet dikin ji Ebdullah kurê Mesûd bi ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Înne ehedekum yecme'u xelqehu fî betni ummihî erbeîne yewmen nutfeten, her yek ji we di zikê dayika xwe de dimênê 40 rojî nutfe, nutfe bi mene ew ava ku zarok jê çêdibe, ew ava zilam ya ku zarok jê çêdibe. Thumme yekûnu eleqeten mithle zalik, wilo jî 40 roje dî dimênê eleqe, eleqe meqsed jê ku parçek xwîn e ku bi dîwarê malzaroka dayikê ve tê daleqandin. Thumme yekûnu mudğeten mithle zalik, wê 40 rojî dî jî wek parçek goşt, mudğe wek parçeyî goştî ku hatiye cûtin, thumme yurselu ileyhil melek. Feha di vir de ulemaê me hemika îtîfaq kirine ku merhela nefxa rûh piştî 40 rojê sisiya ye. Bi îtîbar Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje wê ev zaroka hana 40 rojê xwe nutfe derbas bike, 40 rojê xwe jî eleqa, 40 rojê xwe jî mudğe, piştî wê re melek jê re tê ku nefxa rûh bike. Fe cihê îtîfaqê ye wextê ku hemil bû 120 roja de nabê ku dest bidine vî hemlê hana ku daxin. Cihê îtîfaqê ye ku nîzîk nabin û eger dê yan bab yan şexsekî siye hat û nîzîk bû te'dek li vî hemlê ha kir ku saqit kir, yanî ji bilî ku gunehe heta em bêjin diye jî dikeve sukra wî de, yanî xwîna vî însanê hane ke xwîn jî di fiqhê de jê re tê gotin xurre, xurre jî meselê ebîda ve girêdayiye û elhamdulillah ku îro em ebîd nav me de nînin û em ji vê mesela ebîde xilas bûne, ji ber wê yekê fuqehaê me de teqdîr kirine ku nêzîke 213 gram zêr e he ev xwîna vî zarokê heye demê ku dê vî hemlê ha saqit bike yan bav hemd vê zarokê ha saqit bike yan şexsekî siya tedaxul bike. Ev hemû ji we re hate melûmkirin, ev merhela piştî nefxa rûh e. Demek ev qa gotina ku min got hûn karin îxtîsar bikin, heml wextê ku giha 120 roja de cihê îtîfaqê ye cem cemî'ê mezahibe ku memnû e ku dest bigihê vî hemlê hana. Xîlaf li ku dirê ye? Xîlaf berî merhela 120 roja de ye. Ev xîlafa hana li ser sê qewla tê gotin. Qewlê ewil, qewlê mezhebê Malîkî û mezhebê Zahirî ye û mezhebê yanî Îmamê Xezalî jî di hindir wê mezhebê Şafiî de û Îbnû Teymîye de di hindir wê mezhebê Hembelî de îtîfaq dibin dibê ebeden ji saniya ewil wextê ku ava zilam derbasî malzaroka dê bû ha ev na bû meşrû'ê ku bibe însan nabê bi halekî ji ehwala win nêzîkî vî hemlê ha bibin. Yanî ji deqa ewil ve ji saniya ewil ve ku em bêjin ava zilam tovê ku zarok jê çêdibin wextê ku derbasî malzarokê bû me derbasî rehm bû heram e ku win nêzîkî vî ava ha bin ku win daxin ji ber ku ev na meşrû'ê ku bibe însan û ev ava hana heqî wî heye ku berdewam bibe bê însan. Ev qewlê ewil e ku qewlê mezhebê Malikî ye, qewlê mezhebê Zahirî ye û di mezahibê Şafiî de Îmamê Xezalî bi ware ye û di mezhebê Hembeliya de Şeyxulislam Îbnu Teymîye bi ware ye. Qewlê di duwa qewlê mezhebê Hembelî ye. Mezhebê Hembelî dibêna ê min heta 42 roja jî ez îznê didime dê û bav ku heqê wa heye ku vî hemlê hana daxin. Ev gotina hate ji ku dê anî ya mezhebê Malikî, divê hedîsa Pêxember eleyhisselatu wesselam demê ku Pêxember eleyhisselatu wesselam ji me re dibêjê, divê îza merre binnutfeti thintani we erbeûne leyle be'ethallahu îleyha meleken fesewweraha we xeleqe sem'aha we basaraha we cildeha we lehmeha we îzamaha. Hedîsa Pêxember eleyhisselatu wesselam dibê eger hemil 42 roj ser derbas bûn, Xwedê Teala melaîket dişiyênê go vî hemlê hana vêce texlîqa wî bikê, bixê sûretê însan de go sem'a wî bê kirin, guhdariya wî ne, guhê wî ne, çermê wî ne, hestûyê wî ne, goştê wî ne. Fed mezhebê Hembelî de heta 42 roja jî îzin heye. Mezhebê sisiye go mezhebê Henefî ye û ev mezhebê ku di vê mesela ha de ya herî mutesahil e, ya herî rehet e ku dibêjî heta berî merhela nefxa rûh ti mişkila min pê re nîne. Fe evna her sê mezhebê hane, mezhebê ewil mezhebê Malikî ye ku dibêje ji deqa ewil ve heqê we nîne ku win nêzîkî wê bibin, mezhebê diduwa mezhebê Henbelî ye ku dibê heta 42 roj e, bînaen ser hedîsa Pêxember eleyhisselatu wesselam ku gotiye piştî ku hemil 42 roj ser derbas dibin Xwedê Teala nefxa rûh dike, mezhebê sisiya mezhebê Henefî ye ku dibêje heta merhela nefxa rûh ji ber ku hedîsa destpêkê de ku min ji we re xwend ku Pêxember eleyhisselatu wesselam sê 40 roj dane xuyakirin piştî wê re merhela nefxa rûh daye diyarkirin. Eger hûn sual bikin û çima te mehsa mezhebê Şafiî nekir, mezhebê Şafiî sê qewlê wa hene. Qewlê ewil wek qewlê mezhebê Malikî dibêje ji dibêje deqa ewil ve, qewlê diduwa wek mezhebê Hembelî dibêje dibê heta 42 roj e, qewlê sisiya wek qewlê mezhebê Henefî dibêje dibê heta merhela nefxa rûh. Eva bi vî rengî ev melûma hana ji we re tê xuyakirin mirov yan çawa dikarê li vê mesela hana meyze bike. Hêvîdar im ku ev mewdû'ê hana ji we re bê yanî hatibê şirûvekirin. Ji ber ku min zan kir ku ji ber ku hinek gelek sual ji min tê kirin di vê mesela ha de min zan kir ku yanî wê giring bê wê pêwîst bê ku gelek ji we vê mesela hana fêm bikin bê çawa xudanê fiqhê xudanê mezahiba bersiva vê mesela ha didin her yekî jî li gorî mezhebê xwe bersiv didê. Azad Muhammed Hesûn el Kurdî mala te ava Xwedê ji te razî be înşaellah yanî ev eslê te ye got bi vî rengî yanî me dibînê mala te ava Xwedê ji te razî be min heqê xwe li te helal kiriye. Dil Koski selamu aleykum şêx ya rit ترد على سؤالي ez bibînim zê bersiv bidim înşaellah heta niha min nedîtiye. Ya Azad Muhammed ya Hesûn el Kurdî mala te ava min heqê xwe di vir de li te helal kiriye ev eslê te ye yanî ev eslê te yî ku yanî tu bi vî rengî tu diaxivê yanî bi vî islûbê hana her yê mirovek kullu inain bima fîha yendah. Her yek li gorî ku eslê ku ser rabûwe terbiyeta wîna li gorî wêna di pêre derdikeve. Mala te ava bersiva suala te te mumkun cewab ala sualî ente qult emama qatî'il apoçîye û ev gotin ya te ye yanî ne ya min e ev gotinê kelevayî ne enne ma yef'eluhu Da'iş mewcûdun fî kutubikum hel tuweddih ey kutub zalike ellezî teqsud kûjan kitêb in evê got di behsa wa dikî Duho ez mêvanê Doktor Ela Alereşî bûm û min ew kitêb hemi dane diyarkirin û min di wan kitêba de hemikî xwendin. Ey birayê ezîzî got bi vî islûbê hay xweşik diaxivê got ji eslê xwe yî paqij wek ku axiftinê te yî paqij xuyane. تم هشام السلام عليكم شيخي ما هو شروط الذكاء وكيف أذكي ويكون شقد عندي من المال ها زكاة نه ذكاء يعني ji bo xatirê kekê Hîşam Temmo win ferqê bixinê de zeka bi zalê me'na serjêkirina heywan e. Wextê gote nîvisand ev zeka bi lefzê zal ev meqsûd pê ew e serjêkirina heywan. Ema ya ku tu dixwazê jê bidê fêmkirin ewna jê re tê gotin zekat bi zalê ye ne bi zalê ye. Ji ber ku her yekî ji wana got ji melakî sual bike heye mewdû eksê meselê cewaba te bidê. Mewdûê zikatê jî mewdûekî yanî her her newekî ji newê ku zikat di wa de ye yanî rengê wê şiklek e yanî wextê ku heywanê te hebin bi rengekî ye wextê ku zîraeta te hebê bi rengekî ye wextê ku malê te û zîv û zêrê te hebê bi rengekî ye. Ela kul hal bi kurtayî wextê ku pere li cem te hebin, ev perê hana du şert ji wan re lazim in heta ku tu karibê zikata xwe bidê. Şertê ewil ku li zimanê fiqhê de jê re tê gotin en-nîsab. En-nîsab gotina bi me'na wêna ew heddê ku eger li cem te peyde bibe wê zikat keviyê de û eger ew hed li cem te peyde nebe zikat lê nakeve. Ev heddê hana çiqas e yanî miqdarê wê ne 82 gram zêr in. Yanî ew perê ku li cem te eger gehabin qîmetê ku 82 gram zêr bikirin ava tu gihayî nîsabê û eger zêdetir bin ji xwe zêdetir e yanî. Ema eger kêmî wilo bin ji xwe ava şertê ewil çênebû zikat lê neket. Fe em ê bêjin şertê ewil şertê wê nîsab e yanî ew miqdarê ewil ku zikat lê dikeve eger perê te gihane wî heddê hane ava navê wê ne 85 gram e em ê êne şertê di duwe gerek vêce sal jî lê biftilê eger sal jî lê fitilî eva her du şertê zikatê li cem te hane tehqîqkirin zikata xwe jî tê rabê derxê serê sedî dido û nîv. Spas kekê Azad ser van gotinê te yî ciwanî got bi vî rengê hayî tu xebera dikê tu bi vî rengê hayî got islûbekî got ji exlaqê xwe yî baş diaxivê nikarim mudaha te bikim rastî. ما حكم المرأة تعمل مشال يعني مشان لبيت أهلها هي مزوجة تێنەگەشتم ڕاستی ینی چ حکمێ گۆ پیرە کار بکێ ینی مەقسەد ژێ ئەوە ji bo xatirê mala bavê xwe yanî sual piçekî got bi rengekî xweştir binîvisênê ela kul hal yanî wextê got îtîfaqek nabeyna zilam û pîreka wî de hebin li ser şixul bêguman heqê wê ye û ti pirsgirêka wê na nîne. معروف أحمد السلام عليكم شيخ هل يجوز بعد صلاة الجمعة نصلي صلاة الظهر جزاك الله خيرا شخو أبدا ما دام شرطي لميجا إيني هاتنا تحقيق كرن لميجا نيرو مطلقة شينابي أو كسي يقول لميجا نيرو بشتي لميجا إيني دكن وك جماعتي قد مذهبي مي شافعي دا دكن بناء سر قاعدك يقول أساسا لميجا واي إيني بطالة يعني قاعدة عام جهة اتفاقية الجم جميع مذاهبها جوروجا إيني لميجا نيرو نينا فقط لميجا إيني هيا. Ev kesê ku limêja nîro dikin piştî limêja înê mesela wê çi ye? Ev mesela wê na cemaetê mezhebê me Şafiî ne wek ku hûn dibînin li gonda li cem me ji ber ku qaîdek li cem mezhebê Şafiî heye ku limêja înê esasen li gunda nayê kirin. Divê limêja înê gerek li bajara bê kirin, li cihekî ku şirta û mehkeme lê hebin. Ev şertê wê ye. Fe otomatîkiyen dibêjin me limêja xwe înê me kir û limêja me înê va betal e. Fe madam limêja me înê betal e em mecbûr in limêja xwe nîro ewde bikin. Taban ev li gorî şurûtê mezhebê Şafiî. Lêkin mezahibê dî limêja înê li her cerî tê kirin û ne lazim e 40 însan bin û hewce nake jî ku win limêja înê jî bidine îadekirin û em şexsiyen yanî em bi vî qewlê di dûa me û limêja xwe înê dikin û hewce nake ku em limêja înê ewde limêja nîro ewde bikin. Jê re tê gotin li cem me ewde. Li qesda min jê li cem xwe tê got bêjim li cem me yanî li welat yanî ne li cem me yanî fikrê ku ez pê muqtene im ji bo xatirê ji we re bê xuyakirin. Serbest zekat û fitrat nu'tî li îxwatî mutezewicîn a wextê ku birayê te yanî zekata te yan ji zekata fitr wextê ku birayê te ji wan kesên ku feqîr û miskîna bin muhtacê zekatê bin heqê te heye ku tu zekata xwe bidê wana û te xudan xêrekî zêdeyî jî ji ber ku el eqrebûne ewla bil me'rûf ji ber ku te alîkariya birayê xwe kir û madam birayê te dimnê feqîr û muhtacan e. Ê ku tu nikarî zikata xwe bidê wana berî niha me gelek cara aniye ziman ku bav û bibanî de yanî meqsed jê bav, dê, pîrik û kalik û zarok kurê te û bi xwar de kurê te, keça te, neviyê te ev qismê ku tu mecbûrê wayî ema xweha te, birayê te tu ne mecbûrê wayî wextê ku feqîr bin, muhtac bin ew jî zikat li wa diçê û tu bidê wana tu xudan xêrekî zêdeyî jî. يا شيخ العزيز من فضلك إذا فيك تجاوب عليه إذا البنت تعطي الفضوة الأم والله ما فهم نكر يعني داخوازا لێبورینێ دکەم نەگو ئەز ناخوازم بەرسف بدم لێ ئەز گو فێم نەکەمە نکارم بەرسف بدم قاعدە مەی فقهی دبێژێ الحكم على الشيء فرع عن تصوره حتا گو ئەز کاربم بەرسڤا تە بدم divê ez çîrokê fêm bikim divê ez meselê fêm bikim Fe wextê ku hûn nivîsandinekê bi ecele dinivîsênin yan jî îhtîmala telefonê we ew yanî otomatîkî yên xwetê got destpêka gotinê dinivîsênê gotinek îxtiyarekê didê te fe wê ji min re şaş ê mesele û ez ê nikaribim cewab bidim min sual fêm nekir. آية نعمة شيخي أنا ولادتي برمضان وأكيد ما يجوز الصيام. كيش ترى قلت ما يجوز الصيام؟ أف قلتنا أكيد ما يجوز الصيام. أف وش كودي أني؟ تشتكي ولو نينا خشك آية نعمة. ولادتك في رمضان قبل الولادة چند روجي تي بري ولادتي شتتي خستن واجب السرت قلت روجي بقري. وەختێ گو ئەم دبێژن ڕۆژی نەگرە نەگۆ لا یەجوز نا ژوی کەسێ گۆرۆژی تەعدێ لێ دکێ ژوی کەسێ گۆ یعنی ئەو پیرەکە گۆت ڕۆژی گرتن وێ تەعدەل حەمل بکێ ئەم هنگانێ ژێرە دبێژن حەقێ تە و ئیفطارێ هەیە نەگۆ ما يجوز الصيام بۆ خاطرێ مەسەلە بێ خویاکردن بل على العكس عليك الصيام يعني ڕۆژی گرتن سەر تە فەرضە لێ ئەگەر ڕۆژی گرتن تەعدێ وێل تە بکێ ها حەقێ تە هەیە گۆت بفطرێ. طبعا ئەف گوتنە هەنا حتا کەنگی حتا مەسەلا ولادەتی فتێ گۆ ولادەت چیە بوو شخۆت نەما کارێ ڕۆژی بگرێ ژ بەر گۆ مەسەلا نیفاسی هەیە مەسەلا خوینا پشتی ولادەتی هەیە ڕۆژیژی بگرێ ڕۆژیاتە نەدرستە. فسؤالاتت بەردەوام دکم هل يجوز أنا أدفع الفدية؟ ئەکید چێ نابێ گوت فدیە بدێ شتە تێ خواستن پشتی گۆ مەسەلا ولادەتێ خلاص بوو مەسەلا خوینا پشتی ولادەتێ خلاص بوو شتە تێ خواستن گوت ڕۆژیە خوا قەدا بکەی. جان شير شيخ إذا الواحد إذا يعطي خير لواحد فقير لازم يكون بسر أو يكون علني. نا يعني أو شرطك بفيرنجينينا لآية قرآن بيروز بيجي يعني لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Yanî zekata xwe, sedaqatê xwe yanî ne betal nekin bi wê minnetê. Yek ji wî rengê minnetê wextê ku tu wilo werê ê feqîr tu wilo wî zelîl bikê, hişkere wek ku gelek cara mixabin çêdibe û tu mecbûr selfie bigirê û vîdyoa û tu bigirê û bela bikê, eva dikeve rengekî xirab de. Feya herî esil ku tu îhtîrama ê feqîr bigirê, tu îhtîrama kerameta wî bigirê, tu karibê bi rengekî ji renga bidî wîna, heta ew kesê ku bi dizî jî zikata xwe dida bêyî ku heta ê feqîr jî nas bike kî dayê wana, jê re dihate gotin digo Cabîru Etherat-il Kiram. Zeynul Abidîn ibn Elî yanî yek ji wan kesa bû ku xelk jê re digotin digo çi mirovekî bexîl e. Zeynul Abidîn neviyê Pêxember eleyhî selatû weselam li Medîna Munewwer xelkê digotin digo seyîd e û neviyê Pêxember e û çiqa bexîl e. Lê wextê ku wefat kir xelkê zanîbû ku esasen ê ku xwarin li malê wa digerandin digo ew bû. Ji ber ku wextê ku wefat kir û laşî wî na hatin ku bişon, meyze kirin ku dewsa çiwalê ard û çiwalê genim ew ê ku her şev li divê deriya dihate belakirin di pişta wî de hate xuyakirin. Heta ku sax bû jî xelk jê re digot digo çi mirovekî bexîl e yanî. Fe el esl Ku mirov bi rengekî ku bidê zikata xwe bi rengekî ku kerameta ê feqîr bê hifzkirin. Mewdû'ê eleniyetê carna tê ji bo xatirê ku mirov teşcî'a xeyrî xwe bike. Yanî meselen tu meyze bikî ku ez mirovekî bexîl im, ez mirovekî nadim, ez mirovekî guh nadime vê mesela hana, tu rabê darî min tu bidê ê feqîr ji bo xatirê ku tu bihêlê bihivla min bişewitê. Ha bi vî rengî hana mirov karê teqebûl bike, mirov karê Fêm bike ji ber ku tu dixwazê ku ez jî bême şeceandin. Ha bi vî rengî tê qebûlkirin. وليد السلام عليكم شيخ أنا في النرويج من كم يوم شفت قرارات جديدة مشان إجهاض الطفل عملوا 22 أسبوع مسموح اجار الطفل اجهاض الطفل ez nizanim yani rastî te got qanûn cinî nû derketiye û heye mij vê qanûna ha nû nîne ala kul hal mesela qanûnê wa te da xuyakirin eno li Nerwic 22 heyv isbu'in dibê gul welat nedî rengekî dî bê lê min ji were ya fiqhê yani ya fiqh çi dibêjê Çi ji xelkê re dibêjê xelk ulemaê me bi çi rengî teamul dikin bi vê mesela hana min ji we re da xuya kirin. Înşeallah hêvîdar im ku ji we re ev mesela hana hatibê xuya kirin. مساء الخير شيخ الله يطول بعمرك ما حكم بنت هي متزوجة وعلى طول تعمل مشاكل لزوجها وأهلها إيه مشاكلها شيء يعني چما مشاكلها شيء خوي تعالى جي راضي يعني خوي تعالى موي وحمكة ما هدايت بك إن شاء الله يعني فحوجناك از شيرتك ليه بك مش برجو أب شيرت يعني نشيرتها أساسا جو شيخك يان ملاك يا دين بي بآخري أبنا أبسط إنسان زاني جو أبنا أخلاقه أبسط إنسان زاني جو أبنا ne tiştekî rast e. Ebsat însan dizanê ku evna ne ew riya rastî ku jiyana zewcî di navbeyna jin û mêrekî de berdewam bike yanî ev jê tê xwestin ku islûbê xwe biguherê. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku wê û me û we jî înşeallah hîdayet bike riya paqij û riya rast şanî me hemika bike înşeallah. Mehmûd Elî Mesa el xêr Şêx hel yecûzu qiraet el Quran ala el cewal Xwendina Qurana pîroz li deriya telefonê de deriya apa de dirist e? Bê goman kekê Mehmûd dirist e û ti pirsgirêka wêne nîne. Nalîn Îbrahîm Selamu aleykum Şeyxî hel yecûz xetm el Quranî an el emwat Xwişka Nalîn wellahî me bi dehê derba bersiva wêna daye yanî bi kurtayî yanî cumhûrê yanî Ulema bi'tîbar mesela yanî bi vî rengî îbadet e. Yanî madam mirov îbadetê dike, îbadet tiştek heye em jê re dibêjin tewqîfî. Tewqîfî yanî wilo daket. Çima ez çar rik'eta li mêja nîro dikim? Îşê aqil pê nîne, tefkîr nake. Wilo daket xwe Pêxember eleyhî selatû weselam wilo kir. Fe em jê re dibêjin tewqîfî. Pêxember eleyhî selatû weselam ji me re gotiye Sallû kema re'eytûmûnî usallî. Limêj bikin wek ku çawa ew ez dîtime ez limêj dikim. Fe di meselê îbadata de em jê re dibêjin îbadat tewqîfî ne. Wilo daketine divê wilo bê kirin. Şuxlê aqil di meselê de nîne yanî. Çima tu limêja nîro çar rik'eta dikê, çima siya nakê, Xwedê şuxlê aqil di meselê de nîne. Wilo ji me hatiye xwestin, divê em wilo bikin. Çima em pênc cara limêj dikin, bere do bin, bere sê bin, ne şuxlê me ye. Wilo daketiye, divê em wina wilo bikin. Meqseda min jî îbadat, îctîhadat tê de nîne. Ne weke meselê jiyanê ne, meselê heyatê, meselê fiqhê, meselê heyata zewcî, zewac, telaq, muamele, jiyana dewletê. Ev ne hemê cihê mêjî ye û aqil şuxlê xwe dike. Lê meselê îbadat e, mesail ne tewqîfî ne. Fe meselê wusûl e, xêr e, Qur'ana pîroz bo mêrî ye, ev na xeyb e. Pêxember eleyhî selatû weselam pê neaxiviye, ji me re negotiye ka gelo mirov ku Qur'anekê bixwênê ka gelo wê gihê miriye yan nagihê miriye. Di Qur'ana pîroz de jî Xwedê Teala ji me re nedaye diyarkirin ka gelo ez Qur'anekê bixwênim wê gihê ê mirî yan nagihê mirî. Ji ber ku em nizanin. Heger yek ji we miribê û ceribandibê û zanibê ka Qur'an digihê û niha li me vegeraye û ji me re înformasyonekê dibêjê, ji me re melûmekê dibêjê, mala wî ava Xwedê jê razî bê, em ê niha fêm bikin, em ê bê va niha yek mir û va li me vegera û gelî cemaetê hûn şaş in, awa ew Qur'ana ku we dixwend wela digiha miriye û ava bî delîl va yekî miriye ji me re dibêjê piştî ku vegera. Lê tesewura min de ke ji we ne miriye û ke ji we ne vegeraye, ev meselekî xeybê ye. Di mesailê xeybê de em li cem hudûdê nas disekinin. Qur'ana pîroz çi got, hedîsa pêxemberî sehîh çi gotiye? Ev yek, Pêxember eleyhî selatû weselam jê nehatiye waridkirin, ti hedîs nîne ku Pêxember eleyhî selatû weselam li miriya Qur'an dixwend yan fatîhek li Qur'an dixwend yan xetmek li Qur'an ji miriya dixwend. Sehabiyên Pêxember eleyhî selatû weselam ji wana nehatiye waridkirin. Ji ber vê yekê Exlebê ulemaa yanî cumhûrê ulemaa dibê ew xwendina ku hûn ji miriya re dixwênin dibê nagihê miriye. Miqabilî wêna mecmûek ulemaê meydî heye û serkêşiya wa dike Îmamê Newewî û îmamekî mu'teber e, îmamekî xudan qîmet e, xudan zanebûn e, xudan îlm e, dibêjê eger Hûn piştî wêna deakî bikin dibe digihê. Yanî el-qiraetu tasilu lil-emwat bi-şerti en yestetbi'eha bi-dua. Yanî xwendina te û xitma te yê Quranê wê gihê miriye lê bi şertê ku tu piştî wê re dua bikê. Yanî te xitma xwe xwend û tu piştre dibêjî ya Rabbî xêra vê xitma hana bigihêne ber rihê bavê min. Îmamê Newewî dibêje eva bû dua û înşallah Xwedê Teala duayê te qebûl bike. Daxwaza lêborînê dikim ne ku ez ser pêrsat qevêzim yanî heta ez lê digerim heta ku ez dibînim bîkûn ji ber destê min diçê û tê yanî fe win dilê we ji min nemênê. ديندار يوسف تحياتي لك من سويسرا شيخي العزيز في مثل كردي يقول إذا شيطان يضحك على واحد بالليل لازم واحد يروح يطهر حاله أرجو الجواب. Kekê Dîndar ne lazim e bi lêl bê yanî eger bi te hate kenîn bi roj bê bi şev bê ev min jê re dibêjin cenabet. Wextê ku însan ev haleta ha pê re çêbû meqsed jê ew e ew ava şehwet ew ava ku zarok jê çêdibê eger ji însan derket çi di riya elaqeta şer'î de nabeyna jin û mêr de yan jî eger bê wê elaqetê yanî mirov razaye û di tiştek pê re çêbû mucered ku ew ava ha dît ne xewn, xewnek ji xwe re dît, filmek ji xwe re di xew de dît îşê me di xewnê de nîne. Ê me ji me tê xwestin em meyzekin ka gelo di wê xewnê de atharî wî filmî pê re çêbûne yan na. Yanî eger rabû meyze kir ku cilkî wî na hatine lewtandin û zanê ku ew ava ku zarok jê çêbûwe, ha ev jê re tê gotin cenabet. Madem bû bi cenabet jê tê xwestin ku xwe tahir bike, serê xwe ji serî heta li piyê xwe divê bişoyê, ref'a cenabetê li ser xwe bike. مالك درويش سؤال في صلب العقيدة شيخ، أتمنى الإجابة. أنت كيف تقبل تطلع مع قهرمان إيزيدي يلي نازل شتم بالإسلام ونبي الإسلام محمد صلى الله عليه وسلم على كل الصفحات؟ یعنی اولا ez قهرمان ئێزیدی لە دەرنەکەتمە، ez mêvandarê کاک خۆرشید بووم، یعنی ez ne mêvanê کاک قهرمان بووم. یعنی ئەگەر دەرکەتبا belkî dikaribê wê gaznêjme bike، feheqê tenîne tu wê gaznêjme bike، ji ber ku ez jî mêvan bûm، ke qehreman jî li wê dirê mêvan bû. قهرمان ئێزیدی dev tavêjê İslamê، xebera dike pêxember aleyhi salatu vesselam mirovekî ne musulmane، heqî wî heye çi ji xwe re dibêjê bere bêjê. Yani ji me tê xwestin em bersiva xwe bidin wextê got şubhetek hebe، wextê got gotinek hebe em karin bersiva wî bidin. Yani ya muhim tiştê got insan tê xwestin û li gorî Qur'ana pîroz men'a me nekiriye em xelkê re rûnin wextê got axiftin normal bê. Yani mixabin fikrek ketiye serê xelkê de انه اگر مروفكي كافر به معناته چێنابێت پێرە ڕوونێ، چێنابێت پێرە بدێ و بستێنێ و ئەv ji عەقلیکی نەخۆش هاتیە. ڤەگەرن ئایەتا قورئانا پیرۆز وێژ وەرە دێ خویاکردن. ئەگەر ون جڤاتەکێ بن، اعتبار بکە گو ئەژی لەگەڵ قەهرەمان ئیزیدی جڤاتەکێ بووم و قەهرەمان ئیزیدی دەv ئاڤێتە ئیسلامی، ژمتێ خواستن گو ئەز نەسیحەتێکێ لێ بکەم، نەسیحەتا من قبول کرد، قبول نەکرد، قبول کرد، قبول کرد، قبول نەکرد، ژمتێ خواستن گو ئەش جڤاتا وینا رابم حتا گو موضوع هاتە گوهارتن، گو موضوع هاتە گوهارتن سکارم جارەکە دیوەرمە جڤاتێ تێبێ. ئەم گوتن تەشکودێ ئانی، والله منەش بەریکا خۆ ئانیە، بەس مشکلە منینە گۆون ناخوێنن. ما پرسگرێکا منە گۆوە، یعنی معلوماتنا مسبق، احکام مسبق شخوره وخسنا سري خدا وند خوازن حكمين خلقي بكن. آيات القرآن بيروز بيجيم لا تقعدوا مع الذين، اللهم صل على سيدنا محمد، ما آيات جبير حتى يخوضوا في حديث غيره. یعنی جواتێ رابن حتا گۆ بابەت بێ گوهرتن. وەختێ گۆ بابەت هاتە گوهرتن ت پرسگرێک نینە گوتە بەیەکی نە مسلمان ڕە ڕوونێ و دەفتابێژێ حتى إسلام وخدي وبيخمبر. وأجر ونميزة بكن حتى حديث يعني بيخمبر عليه الصلاة والسلام، قي بيخمبر وقت قلت شو قال جباتا جهو درونشت اي جهو، يعني بس بيخمبر دان يان دفتا بيتنا بيخمبر. وقت يقول پیغمبر عليه الصلاة والسلام دچول قال أهل مشركي أهل قريش درونشت، أهل قريش دقوتنا پیغمبر عليه الصلاة والسلام يا محمد أنت رسول الله، يانش پیغمبر دقوتن مجنون، پیغمبر دقوتن شاعر، پیغمبر دقوتن كذاب. وقت جوهات پیغمبر عليه الصلاة والسلام وقت جوهارت پیمانا صلح حديبية بوارا شكريا، وقت جو پیغمبر عليه الصلاة والسلام نيفسان هذا ما اتفق عليه محمد رسول الله، أهل مكة جرى بقران گو یا محمد اساسا گو ام بهورمن با گوت پیغمبر خدای بو افقا پرزگریک نبو، قبول ناکن دبيت مسح بكي. پیغمبر عليه الصلاه والسلام دستي خو مسح كريا. مشكلة جو يعني هن احكامنا مسبق مروف دخيل سري خدا وقالك بيرنجي تعامل بكن. والله في دق ابيت يا اسلام صفحه كده معناته خلاص قطيعه يا چنابه جو اسبيرا رونم سرفي اساسي ككي من چنابه اوروبا روني، سرفي اساسي چنابه بكثيره بدي وبسطيني، سرفي اساسي چنابه تنب جهواره بدي وبسطيني، تنب مسيحيه بدي وبسطيني، تنب درزيه بدي وبسطيني، تنب ايزيديه بسطيني، هرش خور الجيانك الكوكبه كدي جيان بك. وافنا اسلامه، يعني وقت يقولون بيجن افنا اسلامه عليكم بالدليل. من شخصي من انسانكم ازنا مستعد من قوتني خلكي جهدار بكم. والله دب آبت اسلام چنابت بروني جمرة دليل بينا، دليل تهيا آيات قرآن بيروز ترهيا، حديث پیغمبر عليه الصلاة والسلام ترهيا، تبي بين جوهن قال استجابة كريانا. أما مشكلك جم تهيا فكرك سريت دهيا معلومك شخورة حافظ كريا، هناك مشايخ تا هناك دوست تا معلومات شخورة دانا ديار كرن أنا لا يعنيني بشيء وزنا نمروفك يجو أزدراج موان بارا يعني. رمضان صالح ما دام التراك يقتلنا معناته بعيدين عن السلام. كوفار نجمرة بعيدين عن السلام دوري أشتينا أجد يتصور دمجو دوري أشتينا، لكن نظام كا مقصد سؤالات دراستي تشيا. جنكين حسين السلام عليكم شيخ الغالي، الكرد كانوا مسلمين قبل كل الأديان وأظن أنك تعلم هذا، هل الفرق بين الديانة الزردشتية والإسلام كثير؟ أم لا في نظرك؟ ولماذا لا يجاوب أغلب العلماء هو هوية سيدنا إبراهيم؟ یعنی ئەگەر یعنی ما مەقسەدە ئیسلام چییە کەکێ جەنگین حسێن؟ ئەگەر مەقسەدە تە بئیسلامێ إنه الإسلام هو الاستسلام لله، بذي معنى إن الدين عند الله الإسلام، فأم كرد بريقو شريعة محمد عليه الصلاة والسلام جي داكذي كرد جي مسلمان بون. لأجر تبيجي نا أنا أقصد بالإسلام هي الشريعة الخاتمة التي جاء بها محمد عليه الصلاة والسلام، 1400 سال شبوة. يعني فبالتالي دي مروف فين بكي ماذا تقصد بلفظ الإسلام، باعتبار لفظ إسلامي تيغوتن ويطلق عليه معنيان. جهتين فهم كرن مقصد بيجي أو شريعة بيخمبر محمد عليه الصلاة والسلام يا خاتم، وجهتي خوستن يعني جيتي فهم كرن انه الدين الاساس، يعني الفطرة الحنفية، إن الدين عند الله الإسلام ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. حضرت نوح، حضرت إبراهيم، حضرت عيسى، حمجي آيات والقرآن بيروز دهنت بيجي وأنا من المسلمين. هذا معني كرد مسلمان بون برينها، يعني قبل كل الأديان، باعتبار جوان قوميات كفنن بشتي طوفاني حضرت نوح بون. أبيك چه فرقان بين ديانتا زردشتي وإسلامي؟ قالك فروقات هنا، يعني دبيجو تشابه دهن مسألة ده هبن لفروقات جي هنا. الشخصية نقل كي مطلع من سر موضوع ديانتا زردشتي يعني راستي، فنكارن برسبا ودري مسألة هذا بدم. لماذا أغلب العلماء لا يتحدثون عن هوية سيدنا إبراهيم؟ جبرجوت يعني لا يقدم ولا يؤخر تصورا مدى، يعني تهاب يعني تصور بك نهائيرو. ثبت أن سيدنا إبراهيم كردي، ثبت أن سيدنا إبراهيم تركي، ثبت أن سيدنا إبراهيم إسرائيلي، ثبت أن سيدنا إبراهيم أمريكي. يعني ويش بيشخي ويش باش بخي. فقالك جار آيات القرآن بيروز يعني تركيز السر نقاط نادكي أواغوشتر لازمة. مثلا ده موضوع سيدنا موسى ده وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى، رجل كيا ناوي وچيا جمرة بحث ناكش برجو أساسا ناسكرنا ناوي وينا تشتكي نشترى بيش دخي ونشترى باش دخي، مجرد تشخوازش خورا مشغول بكي اشترى مهمة موضوع توحيد مهمة. فهويته حضرة إبراهيم كاقولو كردا ويان عربة وجمت أكيد الآخر برنجكي إنه كردا وقالك مسلمان حمل سروينا بسك ننجو إبراهيم كردا. طيب جو حمجي بسك ننجو إبراهيم كردا ويتش بيش خي ويتش باش بخي يعني راستي. فقناعتي مدى شخصيا تشتكي نا بيش دخي نتشكي باش دخي جبرجو حتى جو ثابت بكي جو إبراهيم كردجي تنكارج مرة بيجي ديالا تمام ما دام va پیغمبر ما كردا هيا كأملي فاجرن راستا أم بهورمندن جو حضرت إبراهيم پیغمبر خدية باب أنبياء يا أولي العزم من الرسل جي تابلويجي ما دام شريعة محمد عليه الصلاة والسلام هاتية أف شريعة خاتمة بشتي شريعة محمد عليه الصلاة والسلام تي فجرة كدينية يعني أو يقول خوازش خورا بكبي خيالات هذا برش خورا بكبي خيالات هذا يعني أف نقطك الدوا وأزنا متخصص مدفان نقاط هذا يعني فأزني كارم يعني قالك يقولوا بشروفة بك مجورة ليه راستي سيداك دوستك من هيا ملايا وعالمة يعني جويرة ثابت بوا إنه حضرة إبراهيم أو زردشت معلومة تاريخية راستية وتشاوية شخصيا نكارم مقتنع بمتي وأز نكارم رد بكمجي يعني فلكن أبرأ يجي هي إنه أساسا زردشت يعني حضرة إبراهيم والله أعلم يعني لكن أزنا متخصص راستي دفان نقاط هذا فأز نكارم برسفا ودبين مسألة هذا بدم راستي نزانم أزناك برسي ود بروجرام دتبينم أز مجبورم دتشما فيسبوك ده. مسعود هل يجوز الزكاة في أوروبا؟ يجب الزكاة في أوروبا. موضوع يجوز شما يعني يجب ما دامت بوي إنسانك مسلمان بلقو شرط الزكاة يك جوانا إسلاما يك جوانا يعني قلت إنسانك شياري صاحي تبالغي عاقل تزاني ومالتها هيا ومالتها هيا نصابي وصال لي فتليا تل أوروبا بيت الولات بيش تتيخستن قوت الزكاة خو بدي. إسماعيل كاسو هذا كذب يا شيخ الأكراد كانوا يزيديون. Mala te ava Xwedê ji te razî be gotina كذب yanî got vî islûbî muxataba xelkê bike evna yanî te bi wê terbiyet got ser rabûye yanî mala te ava على كل حال yanî em mêj te qebûl bikin şexsê min min xeyrî te jê girantir qebûl kiriye û musamahe kiriye ست تبعي 60 يعني تجي وك غيري خوا اما الاكراد كرد ايزيدي بون فاظن دكم وي كرمانج يعني كرد وي برسباتا بدن جو افنا نح حقيقتك يعني دبيجو قسمك قالك مظن جوا ايزيدي بن قسمك دي هيا زردشتيبو قسمك دي هيا مسيحيبو قسمك دي هيا اديان باش قبل موضوع قتراب التعميم بك انه كرد حمي ايزيدي بون اب يعني تتخوازي مجاملة بك يان دبي قلت تبخوجي ايزيدي بي يعني تتخوازي وي قلت نبيجي لكن حقيقة نولة يعني تبقى التاريخ تميزة بك جو كرت حمنا ايزيدي بون قسمك جوا ايزيدي بو دبي جو ازيك جوانا مالباطا من مالباطا كد اصلي خدا ايزيدي بي دبي انكارا وينا نكارم بكم لأما كرد حم ايزيدي بون اب قلت راستا كرد هناك ايزيدي هبون كرد زردشتي هبون كرد مسيحي هبون كرد جهو هبون كرد ادياني دي هبون بري ببنا مسلمان والحمد لله ام ايرو مسلمان وشكش خديرة وام ممنون خدا تعالى جو ام ايرو مسلمان ام نسرت دينك دينك بل قلت قناعتي مدى الديني حق ابا. السلام عليكم باب الديار. السلام عليكم شيخ، هل إخراج العقيقة عند ولادة ابن أو بنت واجب؟ وهل إخراج العقيقة مثل إخراج الأضحية؟ نواجبك كي باب ديار أفنا سنتك سنتك مؤكدة وأف سنتها ناج كركيرة برخك دبرخن وشكشيرة برخك وطريقة وين طريقة أضحية راسطة يعني مثلا جو حيواني قوت بنقيني موضوع تقسيمه وتوزيعه وين وكأضحية. أما نواجبة سؤالك دي جهات فاروق بشار، شو عقيقة؟ عقيقة أو حيواني قوتي سرجيكرن بيشتي ولادتا زاروك. فمنزان مثلا عيدا قرباني دا عيدا حاجية دا أم حيوانك سرجي دكن أم نابي ويتكنا أضحية وقت گوزاروك جي چه دبي حيوانك جي تي سرجي كرن وكي شكرداريش خد تعالى رجو أو حيواني هاجي گوشتي وينا تي توزيع كرن لفقير وفقراء ومحتاج ومسكين دا نافي وينا جبو خاطري قوت فين بكي أضحية شيا أبا بشتي زاروك نافي وي عقيقة عقيقة جي سنتك مؤكدة جنب پیغمبر عليه الصلاة والسلام. ولي علي السلام عليكم شيخ، هل يجوز التبرع بالأعضاء في أوروبا؟ وقت جبرنجك الطبي بي ومسألة ترى تيدا نبن بن طاوليدا فقط تبرع بي درسته، أما وقت يقوم موضوع بحلاو بن طاوليدا بثرايا وصار طاوليدا نبي تبرع أو نبي حرامة. بلن علي مساء الخير شيخ، هل بخش الأذن أكثر من محل حرام؟ أبنا قريداية بعادتها يعني وقت يقو عرفي جواكي في مسألها قبول ذكي درسته. شيخنا العزيز، هل هناك نبي كردي أو رسول كردي؟ مطلقة يعني بيخمبرك كردا هي ما برينها أبقوتناها قوتيا يعني مؤمنا يعني شك دويدا مسألة دنينش برقو آياتها قرآن بيروز بيجي وما من أمة إلا خلا فيها نذير، أمتك نينا إلا جو بيخمبرك جيرا تشوا فمطلقة أم أمتك وبيخمبرك جمرهاتيا لنابي ويتشيا كيا رسالتها ويبشرنجيبو إسلام بحثاوي ناجمرة نكريا فأم نكارن على سبيل التعيين اشترى بيجم فلانكس بيخمبري خودية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الشيخ، ما حكم التبرك؟ حكم التبرك بشيء؟ حكم التبرك بالأشخاص ندرسته، حكم التبرك بالرسول عليه الصلاة والسلام بآثار الرسول جائز ومطلوب. أم ميران شيخ جارتي توفى زوجها وتشوف خدي أظن دكم جو شو أنا ما زانم. دلشير قامش لو شيخ بدي منك رجاء أن تدعو لأختي خدي تعالى توفيق وي بدي خدي تعالى شفا خيريجر بشيني. Xwedê Teala wêna jiyana wê de wê bi ser bixê win û hemû kesên ku li me guhdar jî dikin înşeallah. Abu Şerefa ji min re dibêje ente wahid qelîl îhtiram spas gelek bo te û bo vêan hestê ku di dilê we de heye û vî îslûbê ku bi qîmet hûn pê diaxivin. Ez van kurmê ku li derdora min kom dibin ez we nas dikim. Qelîl îhtiram ji eslê xwe tu diaxivê ha kullu îna'in bima fîha yendah. Lakin ez dixwazim virdekê bêjim yanî nuqtekê yanî eger zan dikê ku sixêfa bikê min yanî tê min aciz bikê tê hêlê ku ez înfîal bibim tu şaşî. Kerem ke ji xwe re heta sibihî sixêfa bike, heta sibihî xebera bike, heta sibihî behsa min bike, tu çi dixwazê behs bike, behs bike ji ber ku yanî esasen ez te nabînim. Madam te sixêf kir, madam te xeber kir, tu li ber çavê min xuya nakê yanî tu gelkî biçûk î. Eger tu mirovekî yanî daxwazekî te heye, eger mirovekî tu dibînî ku ez rêke şaş de me, eger tu mirovekî neqdeke te li fikrê min heye, tu gerek tu bixwazî ku ez bême silhandin. Taban eger tu ji cemaetê ehzaba bê ji xwe tu ebeden tu bi kêrî min nayê û eger tu mirovekî musulman te wacib e eddîn û nesîhe yek ji wana jî welî ametil muslimîn û ez ji wan musulmana me ji te tê xwestin ku tu bil edille tu ji min re biaxivê tu ji min re bidê xuyakirin ji bo xatirê ku ez Ser wê riya şaş ewa ku di qenaeta te de ku şaş e, ku ez jê vegerim. Ama wella ente qelîl îhtîram û ente keddab û ente hesûn û ente munafiq yanî eger fikra te de tê min aciz dikê ebeden mutmeîn be tu ne min aciz dikê û tu ne dihêlê ku ez firêma lê bidim û tu dihêlê ku tu ji min re dê xuyakirin dêmek ez ser riya rast im. Ji ber ku yanî Pêxember eleyhî selatû weselam Subhanallah yanî em hûn me mecbûr dikin em derbasî hin mewadî'a bibin. Pêxember aleyhi salatu weselam wextê got diya me Xedîce ew biriye cem yanî pismamê xwe Wereqa bin Newfel û jê re şerh kiriye bê çi pê re çê dibê. Jê re gotiye ev hada huwe namusu lezî unzile ala Musa û ala Îsa ev wehye û ev na Cibraîl e. Hinganê Wereqa jê re dibêje dibê leytenî cuz'un hîne yuxricuke ehluke min beledik xweska ku ez ser xwe bim ez ser qeweta xwe bim ew roja ku yanî cemaeta te miletê te qewmê te te ji bajarê te derxim pêxember aleyhi selatu weselam maye ecêmayê gotiye ew muxriciyehum ma wê min derxin gotiye kes nehatiye bi vê riya ku tu pê hatiye illa xelk sixêfa dikiyê de illa xelk xebera dikiyê de illa xelk tohma wî di namûsa wî de dikê illa xelk tohma wî di eqlî wî de dikê illa tu xelk tohma wî di exlaqî wî de dikê فولي في رسول الله أسوة حسنة ez insanekî musulman im behwermendê Muhammed im aleyhi salatu vesselam ev qas xêf û ev xeberê hanayî ku hûn dikine min dêmek elametê ku ev ser riya rast im ev na dihêlê ku ez berdewam bikim yanî car carna yanî ez bê deya û deka besa ez teebîm deka ez ji xwe re îstîrahena bistênim ez bê deka ez firêmna lêdim ez carna ez jî wek xelkê herim îcazekê bistênim Lê wextê ku ez dibînim ku ez xizmetê dikim, ez kar dikim, yanî ev elametê ku tu gelkî aciz î, ev elametê ku tu yanî biecî ye, ev elametê ku tu nema tehmul dikî heta ku tu hatiye ku tu vê gotina ha dibêjê yanî tu ji bîr neke wextê ku em zarok bûn yekî ji me meztir wextê ku şeqamek li me daba, tiştek ji me kiriba, me me dikire girî û me çend gavê xwe me baz dan me sixêfkirinê de. Tu bi vî rengî teamulê mir dikî eger tu mirovekî Zaneyî, tu mirovekî biaqil î, tu mirovekî tu mesajek cem te heye, rê vekiriye, tu dikarê werî nîqaşa min bikê, ji min re bidê xuyakirin ku şaşî min heye û eger te dît ku ez ser şaşiya xwe mam piştî ku ez munaqeşa te bikim û min ji te re sabit bikim ku ez rast im. Ema vî rengê hana dêmek ez ser riya rast im, dêmek ku ez dihêlim ku tu bi şeva narazî heta ku tu bi vî rengî teamul dikî dêmek zê berdewam bikim. Spas bo wan sixêfê te. شيخ هل يجوز الزكاة على السيارة أو العقارات؟ السيارة خاص بعقارتي خاص بنا يعني سيارتي تايبت بي مالتي تايبت بي زكاة دنينا أما مالي تهنا شقي تهنا تواد فروشي تواد أجار أفناتك خي ضمن مالي خدا سالانە وەختێ گۆ یعنی حسابێ خو بکێت وێژی حەسێب کێ ضمن زکاتێ ده جامرك درباس بو ابو عاصي شيخ رد على سؤالي والله از نابينم يعني ثاني جو از ببينم از برسف بدم يعني مطمئن با. Ji ber ku yanî tiştek nîne ku ez nikarim bersiva wê nedim. Suala ku ez fêm bikim, suala ku ez jê fêm dikim û cewaba wê li cem min hebe, sidqen ez ê bersiva te bidim. Û ewa ku ez jê fêm nakim, sidqen jî ez ê ji te re bêjim ez jê fêm nakim. Yanî ez şerm nakim. Ji ber ku ez ne keşkûl im, yanî ez ne alim el xeyb im, ez bi her tiştî nizanim. Ez însanek im, talibê ilm im, talî de mehdûdiyeke ilmê min heye yanî. Feya ku ez zanibim, welleh ez ê bersiva te bidim. Û ya ku ez nizanibim ji te re bêjim ez nizanim yanî te mutmaîn be. Abu Raman el-Asi, Şêx hel Muhammed Kurdî, meqseda te pêxemberê me Muhammed aleyhi salatu weselam, na ebeden Muhammed aleyhi salatu weselam min el-Arab el-Musta'riba ye, ji neslê Îsmaîl e, Îsmaîl jî kurê Hezretê Îbrahîm e û Îbrahîm vê eger tu wî bikê Kurd vê vê vaqa kîlometra tu bajonê tu wî îtîbar bikê Kurd e û sohbeteke dî ye yanî. Ema Pêxember aleyhi salatu weselam ne bi Kurdî zanîbû ne Kurdistan jî nas dikir. هل يجوز إخراج فطر رمضان من مساعدات جوب سنتر؟ شخويا هري باقش أوا آه يجوز واجب ما دام بري جوب سنتر هاتنا الجمتا يعني معناه ينا قوتي تا إيش أبو روجك الجمتا كومبوش تا تي خستن قوتي زكاتا واي بدي عفوا زكاتا فطرة إخراج بكي أو بري قول جمتنا. السلام عليكم شيخ، شو تأثير السحر والعين بو أظن دكم سؤال حمل نكاري بس بخيل مش برجو باز دي سؤال حمل دمشن هر يكي قد نيفسين سؤال هاديش برمون داد بي از نكارم ليه بقرم يعني نزانم مش خوا پروگرام دش خوز نكارم ليه بقرم ليه إيمانا من ب بشعفناي يعني بام مسألة بقوتن بهوريا مبيناي موضوع سحر جي حديث بيخمبر عليه الصلاة والسلام قسمك دبيجي يعني جو بيخمبر بخوجي السحر بيرا تشيبوا قسمك جو علماء اشخد بين نفي دكي ممكن نينا جو بيخمبر عليه الصلاة والسلام جي السحر بيرا تشيبو بي. فنظام كان مقصدات السؤال من كاريبو أسحمكي بخوينم. مسعود تم السلام عليكم شيخنا العزيز، ليس لدي سؤال فقط أريد أن أسلم عليك. وعليكم السلام ورحمة الله، وأقول أحبك في الله أحبك الله الذي أحببتنا من أجله، وأريد أن أشكرك على جهودك في شرح الدين والفقه. ما لا تأخذ ترازي إن شاء الله. شيخ منذر دهام الفيحان، شيخ نريد أن توجهوا كلمة بالعربية للذين يبالغون في تقديس مشايخنا الكرام آل الخزنوي ويتبركون بقبورهم. والله كاكو بعربي ذيك اللي كج منايا يعني انها بروجرام حمى بكردي درباس بوا وابا ساعات اساسا بروجرامي مبداوي جهاتيه ليه يعني موضوعي او مبالغه زيدا او تقديسها زيدا تشج مشايخ ملا خزنوي بن تشج غيري واربن نجائزه تشنابي هر تشتكي قول زيدي حد تجاوزها واي بشري بكي ابنا حرامه تشنابي. دخوازا لبورينتكم سؤال قالكن 520 سؤال هي هي زنا داكت مخوارج غير كس سؤال مقباني دشون ومنكاري ازلي فقرن وقت جي درباس بو اباس ساعتك مزيربك ساعات جي زيدي وقت خوجي درباس كر. شيخنا الغالي، ماذا عن شراء البيوت في ألمانيا بنسبة مصاري بسبب مصاري البنك؟ خدش ترازي بي لينك فيديو مي قناة من جير فيديو نها درباس دبي قلت لي فقري من حلقة كامل أظن دكم زيدي 20 دقائق 25 دقائق دي مسألة هذا آخذي ما تي باش كاربي معلوماته جيب الصيني. حسن شيخي، شو رأيك مهر في أوروبا بتعرف بيوصل أكثر من 10,000 يورو، هل هذا يجوز؟ يعني تديت جبو خاطري جواز اعتبار بأشخام اعتبار بكن جواز سؤالات تالية جبر جو وقت ما درباس بو. يعني تديت هي بدارم وقت جون سؤالا بكن يعني أزجارنا بأسلوبك آخذهم يعني أز دبي جون غازنا بكن. نهاية تجمرة بيجي هل يجوز أو لا يجوز؟ لا يجوز باعتبار مهر اتفاقك بين جن ومرد بين كر وكشدة دين إسلامي حدك جمهريرة جينا دانيا فكش كاري بيجي 10,000 جي وكاري بيجي 1,000,000 يورو جي ما دام زلام راضي القاضي راضي تشما زعلاني. Yani çima tgeyîdiye. فموضوع يجوز أو لا يجوز يعني تيت خدي قلت يجوز يعني حلال وحرام. قالوا وقت يقول لا يجوز معناته گناهكارة، يجوز معناته نكت يجناه. هذا يجوز أم لا يجوز؟ يجوز باعتبار فقه مي إسلامي ده تحد مهرارة نينا. سؤال قالك بينا بيرنجي به، هل هذا هو المطلوب؟ أبا يا جو تيخوستن، أبا يا جو شريعة داخواس قريا، أبا يا جو شريعة هشتيا جو أم بري خو بدني ده؟ نا والله. هاد فيرنجي قالك وين فرقي بخنا مسألة مهرادة. بيخمبري ما عليه الصلاة والسلام مش برا دايا خويا كرن انه او زواج او بيركا جويا هري بركة جيانا ويدا هيا زواجا ويدا هيا او اجو مهرا وينام قالك هندكا او اجو اون بشتا هفدو ونشكين او اجو ون باري هفدو جران نكن. فبفيرنجي ام راستيجي دواقعي جباكا خوشي دبينن جو ايرو مسألة زواجي بوە مەسەلەکی gelekî giran، yani حتی ئیرۆ وەختێک گۆ خۆرتێکی کورد بخوازێ ئیرۆ هەرێ زەواجێ بکەیم ڕاستی بار گران بووە. تە بەحسا 10,000 یۆرۆ کرد، خوەزیل 10,000 یۆرۆ ژی بێسەکناندن. 10,000 یۆرۆ زائدی مەساریفی قاعێ و داوەت و مطرب، زائدی گۆ حەقێ هاتنا وێنا گۆ وەژوەڵات و ئێ حەقێ مهرب بدنێدا و بەجە ئەگەر دیاوێژی شیر حرام دەرکەوێ وێ بێکە حەقێ شیرێ ببدەمێ. فداخوازا لیبورینێت کم سەرڤان گوتنێ گۆش دەبێ میشی دەرکەتن نەباشن لێ تەدیش بۆ خاطرێ فکرە بێ واضحکردن. يعني هێویدارم گۆ خۆی تعالى تەوفیقا و حەمکا بدێ و مەمنونێ وەما و داخوازا لیبورینێت کم ئەگەر من نکاری بۆ ئەس بەرسبێ و حەمکا بدم. إن شاء الله شەمیکی دیدا زێکاربم بەردەوام بکەم إن شاء الله حتا شەمیە وەرێ و یانژی حتا ڕۆژە چهارشەم بێ گو ئەم دەرسە عقیدێ دەژی هەفتوو بمێ دبینن بمێنن ئەماناتی خودێدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.